Сайн байна. Бидэнэр мүнөөдэр Ивалгын дасан ерээбди. Зэ, ябая. Энэ дасанай хорёо соо ороод байнабди. Энээхэн дасамнай болоно. А энээхэн гэрнүүд соо ламанар хүн зониие угтадаг. Зэ, гороогоо сугтаа ябажа эхилэе. Маниоднор. Эндэмнай Зула Бадарша байна. Энэ Зулын байра юун гэжэ нэрэтэйб, мэдэхэ һаа, доро бэшэгты. Энэ хүрдэнүүд дээрэ маани уншалганууд бэшээтэй. Хүрдын эрьелдэхэдэ уншалганиинь уншагдажа байдаг. Бурхандаа ехэ мүргэл байбал, һайн юумэн ехэ байха, олон байха. Одоошье ехэ байха даа. Ехэ, ехэ, олон. Ехэ байха даа, ехэ, ехэ. Энэ субаргада духаараа мүргэхэ хэрэгтэй. Олон дахин мүргөө һаа, ехэл һайн байха. Зэ, энээн дээрэ болоо даа. Һайсар бурхандаа мүргэбэ. Эндэһээ хүнүүд өөртөө хэрэгтэй саарһа абаад, даатгал, прошение, нэрэ обогоо бэшээд, жэлээ бэшээд, энээхэн саарһа абаад, үргэл шадалаараа хээд, эндэ уншалгануудые, номуудые захидаг. Эндэ өөрынгөө хүсэл дураяа һанаандаа баряад, нюдөө хаагаад, тэрээхэн шулуу дайраха хэрэгтэй. Ай, ябагаар хадаа, ябагаар. Крузак түшөө һанаатай. Энээхэн дэлгүүр соо янза бүриин буддын шажанай бараа худалдадаг. Эндэмнай хүн зон ерээд, хии морёо үлгэдэг. Хии моримнай ородоор юун болоноб гэхэдэ? Ой, ородоор юун болоноб даа? Хии морин. Хии морин. Хии морин. Хии морин, если переводить дословно, это воздушный или ветряной конь. И смысл в том, что этот конь все ваши благопожелания вместе с ветром уносит на небеса. То есть это некий духовный конь. Но давайте будем более поэтичны. Хии морин — это духовный скакун. Хии морин — духовный скакун. А какие бурятские слова вы знаете, которые не переводятся на русский? Пишите в комментариях. Зэ, буддын шажанай ёһо заншалаар гороогоо дүүргэбэбди. Энээн дээрэ танда дахин уулзатараа баяртай гэжэ.